Dina ni tolu va beka na matalotu eda tiko vata oqo ena koro ruarua oqo. Ia se settlement tiko ga o keitou, e? Ia, au vakavinavinaka tiko vua na Kalou ni vakaraitaka na gaunisala, solia tiko na yalo ni veivuke. Gadreva meu vakaraitaka ni dua na gauna marautaki vei keda eda donumaka ena sigalevu saka nikua, ni mai qaravi rawa e dua na cakacaka levu ni veivakatorocaketaki kei na mai vakacavari na nomudou gaunisala ka dau kilai tu ni vanua soso, vanua suasua ena veigauna e liu. Vakavinavinaka na matanitu ena igu e nomuni veitauriliga, na kena rawati rawa e 200 na mita na kena simetetaki na gaunisala ni se bera ni qai veivuke mai kina na matanitu. Kemuni na turaga kei na marama, e a sara ga na veika e dau vinakata na matanitu ena kena qaravi na cakacaka ni veivakatorocaketaki, me da vakaraitaka ni da rawa tale ga ni na dodoliga, a da tekivu e liu na kena qaravi na cakacaka ni veivakatorocaketaki, ka me qai mai semata na matanitu.